Ta'alili ia I nā ta'alili. Pau fo'i whātau pau le malayo manu. Tulou o te whātulou watu. O te tautala ma le whāaloalo tele. Whai alo leo whātau waa. Whai masui tau momoli o le kolisi tu whaatasi o Amerika Samoa. I le ofisa wa o ongam so suenga Samoa. Whai sa mātou sao a o sa mātou fulsanga I le nei Fonotaga Samoa. Alo maia sa ngā iane ai o le tai o le ase I tau mawhai atu. Sina upu lua lua pe tau ane ai. Ia ua pau o le mea ngata I le mawhai. Ia ai whaafongaloa o le ulutala o le nei fulsanga e whaapea. So suenga o suinga ianga waa tau ngangana. O tangata o onga e ulufale ma ulufafo. I vasenga Samoa o le ofisa wa o onga ma so suenga Samoa. Investigating the changes in linguistic skills of Samoan students entering and exiting from a Samoan language program. Upumua. O le nei so suenga whaalea o onga e tau lai ianga waa tau ngangana Samoa o tangata o onga e ulufale ma ulufafo. I vasenga o le ngana Samoa I le kolisi tu whaatasi o Amerika Samoa. O le tapenanga o taiala tau wa onga, a wale whaatau tengo vasenga Samoa, e whainga tau na fo ia le whaafita uli, o anga nuu, o anga waa tau ngangana, pe a le so ea le tūlanga o iai le tau mawhainga, o tangata o onga, I vasenga o le ngana Samoa I le kolisi. E le ngata ilea, ua tele ina whaalango lango tangata o onga, I lo lātou sila fia o le ngana Samoa, mai o lātou lava a inga. A ele I ulufale I le kolisi tu whaatasi o Amerika Samoa. Whaalau iloanga o le whaafitauli o lo tupu le nei suenga. Problem statement. O le whaalave ua whai nei ma whaafitauli o le nei sa idinga. O le te leo le a whaina ua tūlai mai I anga waa tustus. E peo na moli mauai I whaai unga o le suenga whaapitoa mo vasenga Samoa Amata. Ai whaapea inga luenga whaatino I totonu o vasenga Samoa. Na mana o mia e whaia unga Samoa o na tapena se vai fofo e fo I aile nei whaafitauli. Manu lautia o so suenga, purpose statement. O le manu lautia o le nei so suenga, o le iloilo pena iai se senga o tongi au sia o le suenga ulufale. A le ofisa wa ongam so suenga Samoa. Pe a whaatusa le suenga ulufafo. A le ofisa na whaia le whaai unga o le waituanga whaalea wa onga. Na tura o le so suenga, nature of the study. O le manulautia o le nei so suenga, o le iloilonga o suinga nā liae I anga waa taunga ngana. O tangata o onga ina wa uma o na lātou awai I vasenga a mata o le ngana Samoa. Ma e tau lai I tongi o le suenga ulufale, a le ofisa wa ongam so suenga Samoa. O wha maunga na wha maupopo I le nei so suenga, na tau wala mai I le suenga ulufale, a le ofisa wa ongam so suenga wha Samoa. E ilo ai wha ai unga manuia, wa onga tangata o onga I vasenga Samoa. E le ngata ilea, na e fo ile mata upu tau kalama, o le ngangana Samoa, e ilo ai anga waa tau tustusi a tangata o onga. Fesili au tu o le suenga, research question. E tu sa ai mafofuanga e ngata mai ele mawhai, ma pe a talawhea ngai ai foi. Na iesa suinga I tongi na au sia e tangata o onga, I vasenga Samoa, ina wa mae alo lātou au wai vasenga Samoa, a le ofisa wa ongam so suenga Samoa. Pitofilo matematenga whaalea o onga, hypothesis. Wha meile mau mua, e le eisa si tanga o tongi au sia, mai le suenga ulufale, I le suenga ulufafo, mo tangata o onga na au wai vasenga Amata, o le ngangana Samoa. Ai wha meila le maulo na lua, na iele si tanga o tongi au sia, mai le suenga ulufale, I le suenga ulufafo, mo tangata o onga na au wai vasenga Amata, o le ngangana Samoa. O le ale tā ua o le neiso suenga, significance of the study. E tau longo whaai unga o le neiso suenga, I skola o le ngangana Samoa, e tusa o le tūlanga o lo whea ngai ai nei, ma whaia unga o le ngangana Samoa, I nei le kolisi tu whaatasi
o Amerika Samoa. E au ngā le nei suenga i tangata o onga maskola o le ngangana Samoa lo tultuliloa whaailonga tikeri wha Samoa. E tusawa o onga tau le ngangana Samoa o lo whaia i vasenga o le ofisa o onga suenga Samoa i nei le kolistu whaatasi. E le ngatai nā ai o le apu e mau ai foi mai loa ni lu i tau o le polkalama Samoa. E ona mawhai e le mtanga luenga o Ā'oga le malo o Amerika Samoa o na whaau ngata i ala mo le whaatinonga o vasenga o le ngana Samoa i nei kolisi. O se tangai i wha mau ngalo ia o le nei suenga. Review of the literature. O ala ngā oa mapuna tusi o le nei suenga. Na tau wala mai upenga o whaamtalanga o le Google Scholar ma le Google Books. O le telo suenga Samoa na maua mai tusi ma ala ngā oa. O suenga Samoa ma le whale tusi o le kolisi lava. E au fia i wha mau ngalo ia o le nei tau mawhainga. Tala wha soropito e wha tatau ia Amerika Samoa. Mai le amatanga ma le tau lotoa inga o le senturi lua se fulu. Wha tasi ei ma suenga wha avai. Mai le wha si unga o le senturi lua se fulu. E o fo i suenga mai le tau amatanga o le tau sanga e lua afe. Ai wha pe ai suenga na lo mia mai le nā vai tau. Se ia pā ia le tau sanga e lua afe lua se fulu. O i tua inga wha maunga na tau lai ai le nei suenga. E au fia ai suenga wha lea o onga. Ua uma na pāsia le lei e KOMITI a polofesa o le tau wha manino i mata upu tau wa onga. E o i tustusinga wha skola o suenga wha lea o onga i ta iala tau linguisi manga ngana. Ai wha pe ai lomi fefiloi o le ngana Samoa. Ma le wha peritania. Whateitainga o le sona Samoa i totono vasenga Amata o le ngangana. E au fia ai mata upu po o le sona o le pi Samoa po o le alfabeti. Taipei o le aonga o whaailonga linguisi. Ma suinga o leo vaweli whateitainga. Suinga e wha o le mataitusi o le a. Ha, wha mamafa a, ha. Koma liu po le whaatae o lo o iei le a. Ah. Atasela ma le a o lo o iei uma whaailonga e lua a mata po o le a inga. O le SAILI sila pela Samoa e ala le SAILinga o la tau fōringa sila pela e au fia ai le awala peo na masani ai o le ka ma le vi ka konsane vi waweli ia maisi awala whaapena e peo le nucleus onset ma le koda awala whao na po nei. O le whaunga upu Samoa, po le sona leo le mofima. Au fia aia, mofima noa tia, mofima saoloto. E whaapei o le tā puni. Ma puni, pe o le tā puni le whaitoa, ua ma puni le whaitoa. O le mofima noa tia o le wha, e peo na lawi loa i le tele o nā o ngā. E peo le mawhai o na whasotai ma le veape, o le nauna, soa nauna. A tasei malanu o numera, ia ma le wha manga o anganu, ma le tūlanga o le soifua lelei, soifua maloloina. O le mawhima noa tia o le ngā, pe asuia le veape e a vea manauna, whaapei o le savali, tu iai le ngā savalinga, ua le veape e a vea manauna. O le toa mawhima noa tia pe a whaitau, le whaitau au whai o tangata soifua, a tasela ma le whē, maisi fōlinga mawhima. Vai ngā upu o le ngana Samoa, taipei o le veape, soa veape. Veape langolango, veape sosoani. O le nauna, sui nauna, soa nauna. Whaasin taimi, whaasin nofuanga. Upu o whaia, ma le so whai upu, ma isi mea whaapena. O le whaunga o le whaiupu Samoa ilo na whaavae, e taipei o le awala, o le sailinga o na vaenga, o le veape, o le nauna autu, nauna whaatoa, nofuanga, o le taimi malona taunu unga. Tangata mwha maunga aloa ia na whaau ngā i le neso suenga. Population and sample. O wha maunga aloa ia na whaau ngā i le neso suenga. E au fia ai tongi o le suenga urfale a le ofisa o onga mso suenga Samoa.
mo vasenga Amata o le ngana Samoa. O nei whaamaunga lo ia, e au fiai o tonga, e le i whaamau whailonga ma e tauala mai whaamtalanga, te mau le ofisa, wa ongam so enga Samoa. O le au whai o tangata o onga na soe, pena au wai le soe ngā urwhale lea. Mai le vai tausanga o le luafes fulu tolu, whaapau mai le luafes fulu lima, e toa se lau ivas fulu malwha. O tangata o onga ia, e le o maua o la to suafa, i le nei so enga, ma o la tau nana tauala mai whaai unga, o le nei tau mawhainga. Mea whainga luenga po o awala o so enga, material or instrumentations. O le suenga o le fale o le ofisa o ongam suenga Samoa, na avea ma mea whainga luenga tawaloa, e fua ngai i aitongi au sia o le nei suenga. O lea suenga au tu, na tapu e mai ei ala ngā o le nei sa iringa, o na wamae on tala mai le whaatanganga, a le ofisa o ongam suenga Samoa, e whaau ngā whaamaumaunga o le nei ngā luenga. Na ilo le leitongi au sia o lea suenga, i le nei suenga ina ia i loa tonu ai, le suinga whaavai tau, o anga waa tau ngana, tangata o onga, i vasenga Samoa. Whaamau poponga o whaamaumaunga, malau liliunga, data collection and analysis. Na lau liliu, analyze, e le nei suenga whaamaumaunga, na whaamau popo e le ofisa o ongam suenga Samoa, i le vai tausanga o le luafes fulu tolu, i le luafes fulu lima. Mo le whaafoenga o whaamaumaunga o le nei suenga, na avel talsanga le whaatonu o le ofisa, mo sana whaamauninga, e tu sai o le whaunganga o nei whaamaumaunga. Ia lea ua, mawhai ei o na ausia whaamoemoenga o le nei sa idinga. O whaamaumaunga alo ian whaamoemoe i ai le nei sa idinga. Na whaapau mai whaamaumaunga o tongi ausia o le suenga le ofisa o ongam suenga Samoa, na whaataunu i tausanga o lo tā uailunga. E le i mātau le nei suenga, i whaamaumaunga alo ia e peo tausanga o tangata o onga, taluai e na o tongi ausia na whaau ngai le nei suenga. O le tu ai ngā whaamaumaunga na mana o mia, e tali e le fesili au tū, o le nei sa idinga. E tauala mai i le fua whaatatau, o pale o onga ausia, student learning outcomes, e tangata o onga ina ua mae alfa taunu unga, o le suenga le ofisa. Whaai unga ausia o suenga, findings. O le fesili au tu o le nei suenga, na iese suinga i tongi ausia tangata o onga, i vasenga Samoa ina ua mae alo latou au wai, i vasenga Samoa o le ofisa o ongam suenga Samoa. Fai mai le mua. O le suenga na mata i tuai le ai o se siitanga o tongi ausia, mai lea suenga urufale, i le suenga urufafo, mo tangata o onga na awai, i vasenga Amata o le ngana Samoa. Pei tai fa mai le pitofilo po le maulo na lua, na mata i tu ai le iai o le siitanga o tongi ausia, mai le suenga urufale, i le suenga urufafo mai tangata o onga, na awai vasenga Amata o le ngana Samoa. O whaai unga ausia o le neso suenga, na alia e ai le si i lunga, o tūlanga whaamawina o le silafia o tangata o onga, e tu sai o anga waa whaitau tusi, ma anga waa wa iloloto, ina wa mae alfa taunu unga o le suenga urufafo. Pei tai o le vaenga au pito i tāwai, na whaalia ai le si itanga o tongi ausia, o le suenga urufafo, i anga waa tangata o onga, na awai le nei whaamoemoe. O le anga waa ua mawhai ei o na urufale, i vasenga Samoa mawalulunga atu, lo latou whaatulanganga, e au noa ma le awai vasenga whaapitoa, e urufale mua i ai le iofi atu i vasenga mawalulunga na. O se whaateta inga, o tangata o onga ua pāsia le suenga urufale, a le ofisa o onga suenga Samoa, na mawhai o na si itia, i vasenga Samoa mawalulunga atu. Foi tau au whai o tangata o onga, mai vasenga Amata o le ngana Samoa. Data from the findings.
A sila totoa I vai tausaga fa'alea'oaʻoga o lo'o mai I le siata lea o lo'o I lalo. O lo'o folosia atu ai le vaitau tutupu o le lua a fesfulutolu se ia pāia le vaitau fa'alea'oaʻoga o le vaitau tutupu o le lua a fesfululima o lo au mai ai nā pasene ma le fuaitau aofa'i o tagata a'oaʻoga na mafai ona sa ili'ili ma utu vai I ai lenei so'eso'ega. Lua vasenga o lo'o lisi atu ai nā o le Samoa tasi o le whaamasaniga I le ngana Samoa, Introduction to Samoan Language, ma le Samoa tasi le matasi o le vasenga o le taututongo ae o anga va'a Samoa o le Samoa tasi le matasi I le Freshman Samoa. O lo avatu ai nanu mera I le siata lea fo le sia I luma mea pasene o I lātou na awai le nei so'eso'ega. Fa'ai'uga o le su'ega o lufale ma le su'ega o lufafo. Data from findings number 2. A silasila ma mataitu I pasene a mese le fuaitau aofa'i ua folasia I luma mea e le nei siata o lo avatu ai ma le manino fa'ai'uga o le su'ega o lufale ia fa'atasi ai ma fa'ai'uga si'itia o tongi ausia o le su'ega o lufafo e pe ona folasia atu e le siata lea mai vasenga e pe ona tā'ua I luga. Lauliliunga o fa'ai'uga ausia o le so'eso'ega. Evaluation of the findings. Na matua o ngā le whaaungaanga o le su'ega o lufale o le ofisa o a'oaʻoga ma so'eso'ega Samoa I whaia o ngā Samoa vasenga Amata I nel kolisi. E le ngata I lea ua whaatupula ia ai lo lātou malamalama I le fesuisuia inga o anga va'a tau a'oaʻoga a tangata a'oaʻoga I lea vaitau ma lea vaitau e tusa ai o tongi ausia mai lea su'ega. Ua ausia ai fo'i se matati a fou ua silafia ai e whaia o ngā Samoa anga va'a o tangata a'oaʻoga fa'ato'a au lufale I vasenga Amata o le ngangana Samoa I nel kolisi. E o lava I lo lātou mataituina o suinga whaavaitau e o iai anga va'a o tangata a'oaʻoga nei. O inala e mawhai ai loe whaia a'oaʻoga ona whaaunga le sona ma ngaluenga tala whiangai mo a'oaʻoga fia ausia I totonu o le potu a'oaʻoga Samoa I nei Amerika Samoa. Whaaiunga ausia o so'eso'ega implications. Na fo ia e le nei so'eso'ega le whaafitauli o lo'o whiangai nei ma whaia a'oaʻoga o le ofisa o a'oaʻoga ma so'eso'ega Samoa I nei le kolisi taufatasi. O le whaafitauli na taula'i I ai le nei sa'ili'iliga e anga I tonu I le uti o le silafia o anga va'a tau le ngangana Samoa e tangata a'oaʻoga I tono vasenga Samoa. Ma e peo na whaailo atu e whaaiunga o le nei su'ega o lufale o nei anga va'a e tāua I le avea ma tangata a'oaʻoga I nei le kolisi. O whaaiunga manuia o le nei sa'ili'iliga ua iloa tino ai le aoga o le auai vasenga Amata o le ngangana Samoa. A ua amae'a nei vasenga ma ua alia'e ai le si'isi'i o tongi ausia I le whaaiunga o le vaitu'uaga fa'alea'oaʻoga. Ua aoga vasenga Samoa e si'isi'i ai anga va'a taugagana a tagata a'oaʻoga. O whaaiunga o le nei so'eso'ega e aoga mo le atina'ega o a'oaʻoga ma anga va'a tau le ngana Samoa I nei le kolisi ma isi kolisi whaapea ma universite I le atu Samoa atoa. Fautuanga ma puapuaʻiga o le nei so'eso'ega mo a'oaʻoga. Recommendations for practical applications. E fautuaina e whaaiunga o le nei so'eso'ega whaia a'oaʻoga o le ngana Samoa ina ia whaaunga su'ega ulufale ma su'ega ulufafo I polkalama taugagana e lauliliu ai ma su'esu'e ai anga va'a tau a'oaʻoga a tangata a'oaʻoga le vaitu'uaga atoa. E fautuaina e whaaiunga o le nei sa'ili'iliga taʻitaʻi o a'oaʻoga o universite ma kolisi. Ae maise lava whaia a'oaʻoga o le ngana Samoa e ala I whaamaumauga aloaʻia e whaatatau I pale o a'oaʻoga ausia student learning outcomes na tauala mai tongi o le su'ega. E au ngā whaaiunga o le nei su'ega
a wā e fesoasoani ai le whaalaua I teleina o le malamalama e mata upu tau kalama o le ngangana Samoa. E re ngata I lea, ai tau longolongo fo'i le nei suenga. Ia o onga e ono si itiaianga vaa tangata o onga o loo I vasenga maururunga o le ngangana Samoa. Ina ia mata I tua I pea tūlanga fia au sia, ma toe fitu nai, ma fia whaasao o le ngangana Samoa. Fautuanga ma popo inga o le nei suenga mo lumanai. Recommendations for future research. O le nei suenga o se SAILI idinga tau Amata, e mata I tu ai pe na talawhea ngai le vasenga Samoa, mo le whaataunu unga, o se suenga mawhala, e pe o le suenga urufale, a le ofisa wa Ā'oga, ma se suenga Samoa. Taluai e na o le lua vasenga o le ngana Samoa, na ilo ma lauliliu, ma le totoa, I le nei suenga, I totonu o Amerika Samoa, e le mawhai lava, o na whaalau tele atu nei whaai unga, I isi Ā'oga, a e maise lava e ese tūlanga, ma ngā vaa o tangata o unga. Tau lava o le nei, o le kolisi tu whaatasi o Amerika Samoa, ua pau leo le kolisi tu whaatasi, ma lala whanga, Community College, I totonu o tutuila ma Manoa. E ono maua I isi suenga, e whaapei o le nei ngā luenga, pe a whaia I isi no fuanga whaalea o onga, ni awala mau tutu, e sauni ai tangata o onga, o le ngangana Samoa, o le auru fale, I a o onga maurunga, po kolisi, ma universite. Ia, ma le tātou I tūlau muli, le nā walisi atuai a tātou wala ngā oa, o puna tosi, ma puna oa, ia na utu vai, wha lango iai, tau lai iai, le nei wha moe, ma le nei suenga, references. Ma lo wha aloa tele, wha fetai mo lo Manoa, so I fuaia pe ana nei.